Ҫӗмӗрле 107-мӗш ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Хула ҫыннисене анлӑ уяв программипе савӑнтарчӗҫ. Юрӑ-ташӑ сасси кунӗпех янрарӗ. Ҫавӑн пекех куравсем, спорт тата культура ӗҫ-пуҫӗ иртрӗ. Оксана Верликова тӗплӗнрех. Хула ҫыннисене уяв ячӗпе саламлама сумлӑ хӑнасем килсе ҫитрӗҫ. Вӗсен йышӗнче Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева. Хӑнасем малтанах тӗрлӗ пӗрлешӳ ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштаракан курава пӑхса ҫаврӑнчӗҫ. Спортсменсемпе кадет класӗнче вӗренекенсем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Унсӑр пуҫне кадетсен тата пӗрремӗш класа каякансен парачӗсем иртрӗҫ. Хӑнасем ҫӗмӗрлесене уяв ячӗпе саламланӑ май ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳ тунисене наградӑсем парса хавхалантарчӗҫ. Ҫӗмӗрле хулин хисеплӗ гражданинӗ ята вара кӑҫал Альштут Фридрих депутат тивӗҫрӗ. Ҫӗмӗрле хули паянхи куна питӗ пысӑк ҫитӗнӳсем туса пырать. Пирӗн Ҫӗмӗрле хулинче икӗ хула шайӗнче пысӑк предприятисем пур. Паянхи кун вӗсем 2000 ытла ҫын ӗҫлет тата ытти пӗчӗкрех предприятисем пур Ҫӗмӗрле хулинче. Паянхи кун икӗ пысӑк предприяти автотранспорт производить тӑвать. Ҫавӑнпа та мӗн туса кӑларнӑ автотранспорта пӗтӗмпех паянхи кун Министерство оборонипе ҫыхӑннӑ контрактсемпе техникӑна Украина территорине ярать. Хула сӑн-сӑпатне ҫӗнетсе капӑрлатас, пурнӑҫ майӗсене лайӑхлатас тӗллевпе ҫулсерен тӗрлӗ объект хута яраҫҫӗ. Культура, спорт, вӗренӳ учрежденийӗсене юсаса ҫӗнетеҫҫӗ, ҫулсем сараҫҫӗ. Ку енӗпе малашнехи тӗллевсем те анлӑ. Ҫӗмӗрле хулинче иртнӗ ҫултанпа строительство ӑшӑ пӑрӑхӗсене ылмаштаратпӑр. Пӗтӗмпе 2 миллиард тенкӗ укҫа тӗрлӗ бюджетсенчен пухса хунӑ. Татах кӑҫалхи ҫул питӗ нумай укҫа 100 миллионла хула паркне реконструкциялатпӑр. Ҫул-йӗр ҫине питӗ 40 миллион укҫа пӗтӗмпе хунӑ. Татах эпир кӑҫалхи ҫул шкулсем питӗ капитальный ремонтлатпӑр, тӗпрен юсатпӑр. Курав ретӗнче ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксене пулӑшакансем те пулчӗҫ. Хӳтлӗх карри ҫыхакансем ку ӗҫе ытларах ҫынна явӑҫтарасшӑн. Эпир маскировочный сетьсем ҫыхатпӑр салтаксем валли, военный техникӑсене, чтоб маскировать это. Ну, пирӗн ӗҫ алли ҫитмест, ҫынсем ҫитмест. Пире ҫынсем питӗ-питӗ кирлӗ. Вот питӗ кӗтетпӗр. Халь, например, эпир ҫӳретпӗр. Если, например, пирӗн ӗҫ пӗр салтака та пулса пурнӑҫне сыхласа хӑварать, и то вӑл питӗ-питӗ пысӑк ҫитӗнӳ тесе шутлатӑп. Вот укҫа-тенкӗпе пулӑшмастпӑр, кам пулӑшмасть, чӗнетпӗр алӑпа ӗҫлеме пулӑшма. Нумайӑшӗ пӗлмест, мӗн ӗҫленине, хӑшсем пыраҫ, мӗн теҫ ӑнлантарас пулать, пурте пӗлмест. Ну, хоть виҫ-тӑватӑ ҫын, наверное, кӑмӑл турӗҫ хутшӑнма пирӗн ӗрете. Ҫӗмӗрле чӑн та ҫулсерен аталанса пырать. Хулари виҫҫӗмӗш вӑтам шкулти сакӑр ҫӗре яхӑн ача авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен тӗпрен ҫӗнелнӗ пӗлӳ ҫуртӗнче ӑс пухать. Шкулӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева паллашрӗ. Вӗренӳ учрежденине федераци программипе килӗшӳллӗн юсанӑ. Тӑррипе фасадне, шалти пур коммуникаци тытӑмне, стенасемпе урайсене йӑлтах улӑштарнӑ. Ҫавӑн пекех 12 миллион ҫурӑ тенкӗлӗх тӗрлӗ хатӗрпе сӗтел-пукан туяннӑ. Хальхи вӑхӑтра кунта ачасене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерес тӗллевпе тепӗр ултӑ миллион ҫурӑлӑх видеосӑнав тытӑмне вырнаҫтараҫҫӗ. Пӗтӗмпе виҫҫӗмӗш шкула тӗпрен юсамашкӑн 70 миллион ытла разный бюджетсенчен, хыснасенчен хунӑ пулнӑ. Кӑҫал февраль уйӑхӗнче эпир ӑна юсама пуҫланӑ, тӗпрен юсама пуҫланӑ. Пӗрремӗш сентябрьре пӗтӗмпе юсаса пӗтернӗ. Ачасем, шкул ачисем ҫӗнӗ юсав тунӑ шкула хавассӑн вӗренме кӗчӗҫ. Пирӗн капиталлӑ юсав хыҫҫӑн шкул питӗ илемленсе, тасалса, чиперленсе карӗ темелле. Мӗншӗн тесен 20 ҫул хушши кун пек пирӗн ремонт, ҫӗнетӳ пулман темелле ӗнтӗ. Халь эпир савӑнсах ачасемпе пӗрле ҫӗнӗ кабинетсене, ҫӗнӗ вӗренӳ пӳлӗмӗсене кӗрсе ларма тӑрӑшатпӑр. Пирӗн ҫӗнни ӗнтӗ фасадран пуҫлани тӳрех курӑнать куҫ умӗнче. Унтан Класс пӳлӗмӗсем пирӗн тасалнӑ, ҫуталнӑ, илемленнӗ. Тӗс енчен те пирӗн улшӑнчӗ ӗнтӗ шкул ҫурчӗ. Унтан ҫӗнӗ аппаратура та хутшӑнчӗ, ҫӗнӗ пысӑк телевизорсем те хутшӑнчӗҫ. Ачасен шучӗ те нумайланса пырать тетпӗр. Мӗншӗн тесен ку шкула юратса килеҫҫӗ, килӗштерсе килеҫҫӗ. Хӑнасем шкулти музейпа паллашрӗҫ, ачасем пӗҫернӗ апат-ҫимӗҫе астивсе пӑхрӗҫ, хими-физика лабораторийӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑсӑкланчӗҫ. Унччен виҫҫӗмӗш шкулта гуманитари предмечӗсене ытларах тимлӗх уйӑрнӑ пулсан, халӗ вара ачасене шкул саккинченех инженер специальноҫӗсемпе кӑсӑклантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакӑн валли кунта пӗтӗм май пур. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Виктор Степанов.